Surat An-Saf ayat ke-46. Dan surat, macam surat geupeugah lé Allah pakiban tanyoe tapeujak jihad nyan. Tapi uroe nyoe hana lé ureuëng Aceh nyang tem peujak jihad. Mamadum nyang keureuja bak Jawa nyoe kheun lôn nyan maté, maté guda batak, maté, maté caheueng mandum. Hana lé awak-awak keureuja bak sipa-i nyang maté jihad. Hana lé jih maté di dalam maté-maté karena Allah, hana lé. Karena awak nyang diseumah perintah, perintah manusia, perintah Soekarno. Hana lé peumulia. Kiban nyang geukheun, lebih bagus bicara daripada diam. Berarti tanyoe beuzikir. Karena meugerak babah nyan berbicara kheun. Beuzikir, bertasbih. Tapeugah haba teuntang keubaikan nyoe, nyoe ka cukup gét karena tanyoe tapeugah, tapeuingat, malah Allah geupeuteubiet saboh surah. "Wal asri innal insana lafi khusri illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq." Hak nyan keubeunaran. "Wa tawasau bil sab." Demi masa nyan janji Allah. Demi masa manusia sabe lam keuadaan rugoe, keucuali ureuëng-ureuëng nyang tem peugah hak bunoe, keubeunaran. Nyoe kalimat bunoe neutanyong maksiat kan, tapleuh mamadum. Ilôn pleuh nyang dak malam beungoh. Peu kheueh dasar di Quran, peu kheueh dasar filosofi, peu kheueh dasar hukum internasional, humanitarian, konvensional, hana salah. Tapi lôn peusingkat-singkat mantong. Keutika Allah geumeujanji bak hamba geuh, bak geutanyoe nyoe, manusia nyang sabe lam keuadaan rugoe keucuali ureuëng-ureuëng nyang peugah keubeunaran. Nyoe ka tapeugah keubeunaran geutanyoe. Hana lé taceurita keumaksiatan nyang dipeujak lé sipa-i, dipoh ureuëng, dicok nanggroe teuh, dituka agama teuh, dipeurupa droe teungku-teungku Pancasila, dipeubloe agama, dipeubloe ayat, dipeubloe nyoe, dipeubloe jih, tapi demi keupeuntengan peunjajah. Dipeudong partai lokal, dipeugah partai ulama, dipeubloe nan, nan ulama, padahai jih nyan ceurapée meukulat, ceurapée bulut, ceurapée hawai keuboh manok mirah Jawa. Tapi tujuan partai lokal dan partai nasional nyan hana laén untuk dipeukong peunjajah di Aceh nyan. Maka lôn peugah, partai lokal dan partai nasional adalah simbol peunjajah di Aceh. Hana tujuan jih peudong negara Islam. Walaupun dipeubloe Islam, nyang cukup mengerikan uroe nyoe di Aceh nyan. Ha? Le that kiai-kiai Jawa, keturunan-keturunan blah di laôt dijak u Aceh peubloe agama, tetapi dipeugadôh hak bansa Aceh tameunanggroe. Tetapi jih dipeubloe agama, dipeugadôh nanggroe geutanyoe. Dicok rumoh geutanyoe, dicok nanggroe geutanyoe, tetapi jih ipeugah droe Islam. Na ureuëng Aceh uroe nyoe nyang ka deungoe geutanyoe. Nyang hana icok rumoh saja, nyang hana icok Honda, tapi nanggroe ka icok. Tapi peue ipeugah, geutanyoe Islam, Islam, Islam. Nyan politik propaganda seunuus keuroe Belanda jameun Kristian seunuus keuroe. Cara-cara Syekh Balaam jameun Nabi Musa. Uroe nyoe ka le di Aceh nyan. Maka geutanyoe wajéb talawan keumaksiatan. Maksiat salah saboh maksud ureuëng meuzina. Nyan maksiat. Ha, ureuëng peudeuh-peudeuh lubo, di meunyanyi bersukaria pada saat-saat ritual Islam. Bak thon baru Islam, di meujoget, nyan maksiat. Icu-mucu maksiat cit mamadum ateueh nan negatif, ateueh nan kon peurintah Allah, nyang geularang lé Allah nyan mamadum maksiat. Maka peue geupeugah lé Allah? Ha? Deungoe peurintah Allah, salah saboh surat dalam Al-Baqarah. "Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Tegakkanlah salat. Nyan peurintah Allah. Bayarkanlah zakat bersama orang-orang yang ruku dan sujud kepada-Ku, bukan kepada Soekarno. Pakon geutanyoe geutegakkan salat? Karena salat, kan? Deungon tapeudong salat, deungon taseumbahyang, geutanyoe jeuet tacegah keumungkaran, jeuet tacegah zina, jeuet tacegah mamadum keumaksiatan. Deungon tabayeue pajak, dan geukheun jakeuet, aneuëk yatim, ureuëng gasien, lapan boh seunem nyan geuteumé rasa peue nyang geutanyoe pajoh. Meunan Teungku, Arwah, lôn kira ka cukup jeulaih, karena patokan geutanyoe, meunumat geutanyoe Quran. Karena geutanyoe tameupeugisa keulai ibadat Allah. Gét, teurimong geunaséh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hai, na nyang kureueng, mungkin nyang leubeh mantap lom treuk meunyoe geuék Teungku geutanyoe, tapi bék Teungku Pancasila, ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi warisatul anbiya, ulama waris Nabi. Oke, menyangkut dengan nyang geutanyong lé Teungku Pon LSM nyang ulôn peumulia. Pakiban cara seubeutôi jih nyoe geutanyoe ka susah that udeb. Nyan su-eu kan luar biasa. Matang ék tapleuh ketika jawaban gobnyan baru jeuet tajaweueb jawaban Teungku nyang mulia empat Teungku Pon LSM, ketika Aceh ka merdeka. Karena tanyoe uroe nyoe menderita, teraniaya di rumoh droe, dihina geutanyoe. Dihina, dipoh geutanyoe. Di dalam rumoh droe, dalam nanggroe droe, atra teuh icok. Ha, nanggroe teuh dirupah. Agama teuh digantoe, moral, mental, kesetiaan, intelektualitas, spiritual, hana teupeue-teupeue dan tapeugah. Abéh ileumèe ka tapeugah. Dirusak lé bansa blah di laôt nyan, tetapi dibantu lé cuak-cuak uroe nyoe nyang lôn peugah sabe peuet boh keulompok cuak di Aceh nyan. Cuak nyang nama jih vertikal, nyang fungsional jih dari gubernur sampai keuchik, nyang geukheun cuak paleng rayeuk. Ha, di likot jih dibantu lé BIN, dibantu lé cuak-cuak nyang tamong lam TikTok nyang hana seunang deungon peujuangan. Nyan kan secara struktural dan fungsional, Teungku Pon, nyang ulôn peumulia, hai lôn hana sempurna lagèe droeneuh atau ureueng laén. Nyoe kan ta-sharing katanya. Nyang keudua, uroe nyoe dingui ureueng-ureueng nyang jeuet dibayeue ateueh nan agama, ateueh nan teumpat-teumpat sakral, meuseujid, dayah, meunasah, dikuasai awaknyan. Lam gampông nyan disebarkan politik propaganda melalui partai lokal, partai nasional, ipeugah akan dipeumakmu ureueng Aceh. Kiban cara jak peumakmu ureueng Aceh, sedangkan Jawa nyan keudroe jih deuk. Buet dijak cok tanoh geutanyoe, dikirém Jawa, ikirém transmigrasi, óh nyan awaknyan diduek bak rumoh geutanyoe, dicok antroe dirusak banmandum. Nyoe kan cukup bahaya. Jadi poin jih peue teuma, Teungku Pon? Meunurot lôn kalon uroe nyoe, ureueng Aceh uroe nyoe harôh peukong jamaah Aceh Merdeka. Awaknyan dipeukong sistem penjajah. Jadi deuh takalon pat keukuatan bansa Aceh uroe nyoe. Meunyoe di kota hana lé keukuatan jamaah peujuangan, sabab ka dikuasai lé penjajah. Di sinan na kantô teuntra jih, na kantô polisi jih, na kantô bupati jih, na kantô DPR jih. Nyan di kota-kota kabupaten, di wali kota, di Banda Aceh dan seterusnya, oke, di provinsi. Sedangkan geutanyoe, mayoritas bansa Aceh nyang tinggai gampông. Keukuatan jamaah na di gampông. Sekalipun na perangkat desa, padum droe geusagai. Uroe nyoe, meunyoe neutanyong supaya geutanyoe tapeulheueh droe dari cengkrama awaknyan, geutanyoe bèk lé tapeuduli program-program awaknyan. Bila peureulèe beudeuk meumaté neujeuet bèk neucok péng BLT nyan, bèk neucok péng PKH nyan, karena péng di meurampok, péng pajak lonte, péng pajak di minuman kreueh, péng hana beutôi, péng di meurampok i luwa Pulo Jawa, dibi gaji keu lamiet-lamiet jih. Nyan lamiet-lamiet jih nyan dipajoh harta riba, aneuk nang, cuco, trok tujoh keuturonan nyan jih harta hareuem ipajoh. Karena na uroe nyoe na perlawanan di Aceh, na perlawanan di Medan, na perlawanan seluruh provinsi nyang na di miyueb sistem Indonesia. Karena dianggap Indonesia nyoe saboh kelompok bandit nyang jeuet dimeurampok, pemerintah jih diceumeucue. Tetapi mantong dipeubeutôi lé teungku-teungku Pancasila bunoe, lé pemuda Pancasila, lé GAM Pancasila nyang hana muphom aturan Islam. Islam nyan hanya sebatas alat komersial, alat antibiotik jih. Solusi jih uroe nyoe banmandum tanyoe payah tapeukong gampông. Payah tategur bak teungku perangkat gampông, peu keuh teungku keuchik, sekretaris nyoe droeneuh. Uroe nyoe awak kamoe hana lé meubayeue jakeuet keu ureueng droeneuh. Meubayeue keu hak fisabilillah sabe keudroe-droe. Hana peureulèe neuatô ureueng droeneuh. Jeuet meuatô keudroe menyangkut dengan Baitul Mal. Beuteudong Baitul Mal di Aceh nyan. Beuteudong lom meunasah nyan kan bahasa Arab nyan. Arti jih madrasah, sikula. Hana meucé jak kirém aneuk miet keudéh bak dayah, sabab nyan ka dikontrol lé Jawa tu. Di sipa-i. Dayah-dayah nyang sifeuet jih bentuk komersial nyan, ilakèe-lakèe péng kan. Jadi di meunasah nyan jameun watèe ubit-ubit lom. Nyang geutanyoe lheueh tawoe sikula tajak beuet u meunasah lheueh seupôt poh 4 sampai maghrib. Lheueh maghrib trok insya keudéh baru taéh lom. Nyan lôn cit lôn éh meunasah kan. Suboh taseumayang. Pakon hanjeuet? Banmandum ureueng nyang ka jeuet beuet nyan geubantu teungku imum nyang asli inan. Na 10 droe na ureueng seumeubeuet inan. Padum reutôh droe aneuk miet nyang jak beuet sinan. Seluruh gampông nyan tapeumakmu meunasah keulai. Bèk lé jak kirém-kirém nyan nyang ka dikontrol lé sipa-i. Sabab ureueng nyan hana geulawan Jawa nyan. Geuseumeubeuet saja untuk jeuet geuturi Tuhan saja. Hanya sebatas Islam bak babah, tapi kiblat keudéh u timu. Geulawan hana lé keu nyan. Hana lé geucetak mujahid-mujahid fisabilillah lagèe cetak lé Hamas uroe nyoe ilawan Israel, ilawan penjajah Israel. Hana. Ki neutanyong bak lôn, na dayah uroe nyoe nyang lahé mujahidin-mujahidin nyang bela agama? Hana. Mandum aneuk miet-aneuk miet nyang ka teubiet bak dayah nyan jihawa ipeugöt dayah lom. Ka ieu teungku ka kaya. Ka geuék moto mewah, rumoh mewah, inong na meupeuet boh sapo. Tiap ka u Jakarta lé. Óh trok bupati, óh trok gubernur ka meuawai sinan. Ijih pih awai kan. Han jeuet tapeusalah cit karena ijih ikalon gurèe lagèe nyan. Hana itu peue-peue. Karena i dayah hana dipeugah Aceh Merdeka, di meuseujid hana dipeugah Aceh Merdeka. Aceh Merdeka arti jih hak geutanyoe tapeugah hak droe teuh. Nyoe hana soe peuteupah lé Teungku Pon. Poin jih uroe nyoe, Mandum jamaah ureuëng Aceh Merdeka harôh peukong gampông. Seluruh gampông di Aceh nyang kong, nyan sipa-i nyan paih peuluwang. Dan Teungku Dayah nyan pih hana jeuet lé, hana jeuet. Pane lom dayah teuma, tanyoe ka udeb gampông. Pane lom makmu geuh lom. Ha, peue teuma takheun kelola, takheun pajak sipa-i bèk lé ya cok bak ureuëng gampông. Droe ka deuk awaknyan ngon utang mantong ék bayeue. Jadi nyoe kan terjadi krisis global lagi kan, krisis ekonomi global. Neukalon mantong uroe nyoe, karena 18.000 dolar kan, 1 dolar kan. Hana lé, Indonesia akan terjadi inflasi dan deflasi secara hukum internasional. Indonesia salah saboh nanggroe nyang collapse state kan, nanggroe gagal. Nanggroe nyang ka ambruk. Teuma ngalom bubar saja. Mantong meutheun bak TNI ngon bak Cina kaya. Meunyoe TNI uroe nyoe hana lé beudé, mandum ureuëng gabuk. Sabab nyan diredam kekuatan sipa-i melalui tentera polisi. Ya, peureulée ureuëng droen teupeue. Sedangkan péng bacut nyan ata Cina kaya, bayeue pajak hotel, bayeue pajak bangunan, bayeue nyoe, bayeue jih, termasuk bayeue rukok, pajak rukok. Sedangkan pegawai nyan mandum jih nyan jiteurimong gaji dari pajak minuman kreueh, dipeulara bui Cina. Nyan bèk neukira ureuëng beugleh. Nyoe watée tameudong ngon huköm Islam, nyan mandum ureuëng nyang keureuja bak Jawa nyan, nyan pencuri meuija krông. Ha? Pancuri berdasi. Teuma bèk taseubut nan geutanyoe. Nyan secara berjamaah awaknyan ceumeucue. Ha, nyan manjadi lonte politik jih keu lôn. Meunan ilée nyang jeuet lôn peutrok. Jadi tanyoe peureulée tapeudong jamaah droe teuh ateueh nan jamaah fisabilillah, jamaah jihad nyang tadeungoe peurintah Allah. Karena yang berhak mengatur, yang hak peudong huköm di muka bumoe nyoe, di dalam Al-Quran nyang jeulaih neuci baca, Allah nyang peuteuntée huköm manusia. Ketika manusia nyang ka peuteuntée huköm, ijih berarti ka diingkar dan murka terhadap Allah. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman dan kemaksiatan di Aceh nyan. Terima kasih.